kere ku e tumba por ta un komponente mas relevante den karnaval i riba kaya. Lo no ta fásil pa e género aki tuma e lugar di e soka komo roadmarch komo e guia musikal di paradanan, pero asina mes tur aña den festival di tumba bo ta tende sonidonan na fabor di mas rekonosementu di e tumba. Pero kiko mester pasa pa forma pa e forma musikal aki bira mas popular riba kaya? Wèl, e rei di tumba di e aña aki, entre otro, ta kere ku tin un fórmula pa planta e simia ei. E tumba mester tin un posishon preferensial den karnaval. Mas ku únikamente un eksposishon di kultura den un festival. Asina tin algun ta kere. Cesar Rolarte, huntu ku Upgrade Music a klasifiká den e finalistanan ke tumba Duna Cesar loke ta di Cesar. Kisas un mensahe den direkshon di popularisá e tumba. Bo kier pa engrandesé E karnaval un tiki mas, bo tin e road march kaba, bo pone road jam di road march. Ke ubo bo lag, bo obliga tur banda toka tumba i bin ku road jam di tumba tambe pa aña. Biggie Boy a krea e nòmber di e tumba ku Cesar a partisipá kuné, ku tabatin sufisiente ingrediente pa abri wowo di e hurado. Ta un idea di mi. Paso mi ta bisa e aña aki Janiro no a bai ku nos, Janiro bai kompetí na Kòrsou, pero mi ke ya nos a sinta kaba, anto mi a wak Cesar, mi di ku Cesar bo ke bai tumba? E di ku mi di kuné ok bo tumba yama duna Cesar loke di Cesar i djainando kos a sali. Pero e ta mas ku únikamente un nòmber i Biggie Boy komo músiko hóben ta rekonosé esei. Pensamentu su tras unifikashon, no solamente duna Cesar loke ta di Cesar, pero tambe duna tumba loke ta di tumba. Tumba meresé wòrdu toká den parada tambe na Aruba. Sigur. Ademas di un hóben manera Biggie Boy, un veterano di e género ta parse di kompartí e idea pa e tumba tin mas énfasis ku únikamente un par di dia promé ku karnaval. I despues tur hende ta lubidá e melodia. Pa semper e tabata asina bo sa Giovanni, solamente mi ta bisa e radio emisoranan tin ku duna un tiki empuhe mas na dje, kada banda musikal duna un un tiki mas empuhe na dje tambe, so ami ta hasié, mi sa Jerino tambe ta hasié, ya, dus mi no sa e otronan, ami sa ku Jerino ta hasié i nos ta hasié, otronan mi no sa mi no por bisa, pero si nan ta hasié tambe lo ta bon. Ta comprende? De señor e botaya e genero ta keda ta keda E Festival di Tumba 2015 tabata dedica na percusionista Chencho Kelly y su ruman. Nan a haci un gran contribucion na interpretacion di e genero aki. E ta kere den e potencial di e tumba pa sigui crece tanto den composicion, interpretacion, popularidad y atencion. Ami ta kere cu si, pero mi ta kere cu nos mester bira mas realistico y dedica mas tempo na nos tumba y pa asina nos por engrandece, pasobra wou tur cos tin su proceso, pa bo desaroya e tumba semper tin proceso, ke men no ta djawe pa mañan e cambionan lo bin, lo dura un tiki, pero nos mester dedica hopi mas tempo na dje. Awor, Rey di Tumba 2015, Roderick Rockafleva Franca, tin su propio perspectiva riba kico por ta un di e formulanan pa toca e tumba mas den paradanan. Komo kustumber e ta hinka un kek den su tumba. Sí, un kek ta algu ku ku nos a siña di gozadera di aña pasá na Kòrsou. Na Aruba nos tin e tendensia ku tumba ta wòrdu toká na festival, no ta den parada no. Dikon? Pasobra nos no ta hinka kek aden. Naturalmente e ta laf e ora pa e hendenan jump riba un tumba. Si bo no tin moveshon den dje, E no ta útil den un parada. Dus si bo hinka kek, manera aña pasá Gozadera a sona den paradanan na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru. Dus nos a introdusí un kek den den e tumba. Mi ta kere ta algu ku si nos kia pa tumba wòrdu toká den karnaval, ei ta e kaminda pa kuminsá. Giovanni Molo, Noticia Buenochi.